La paz no siempre llega con aplausos. A veces entra en silencio, sin avisar, como una brisa suave. Es ese suspiro que no sabías que necesitabas. Ese momento en el que dejas de correr y simplemente respiras. La paz es cuando ya no buscas tener el control. Cuando entiendes que soltar también es confiar. No depende de que todo esté bien, sino de que tú estés en paz, incluso cuando nada lo está. Esa paz que viene de Dios no se explica. Se siente, se vive, se abraza. Y si hoy no la tienes, pídela. Porque la verdadera paz empieza cuando te encuentras contigo. Y sabes que no estás solo.